Ҫанталӑк кӗр енне куҫса пырать, урамра сивӗ, тӑтӑшах ҫумӑр ҫӑвать. Шупашкар хули хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Анчах та татса паман ыйтусем те ҫук мар-ха. Кун пирки паян тӗп хула администрацийӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх служби пӗтӗмлетнӗ тӑрӑх, ҫуртсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫ графикпе килӗшӳллӗн пырать. Юрӑхсӑра тухнӑ кӑмакасене юсаҫҫӗ, ӑшӑ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ертӳҫи Алексей Ладыков палӑртнӑ тӑрӑх, ӗҫсене вӑраха тӑсма юрамасть. Ҫанталӑкпа килӗшӳллӗн ӑшӑ пама хатӗр пулмалла. Ларура халӑха турттаракан транспорт ӗҫӗ-хӗлне те пӑхса тухрӗҫ. Шупашкарта пин ытла техника ҫынсене турттарса тупӑш тӑвать. Вӗсен йышӗнче 200 ытла троллейбус, 600-е яхӑн автобус. Кӑҫал ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва ҫӑмӑллатас тӗллевпе Питӗрти наукӑпа тӗпчев институчӗн ӗҫченӗсене чӗннӗччӗ. Вӗсем ҫынсене турттаракан транспорт ӗҫӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ тунӑ. Пӗр пек маршрутпа ҫӳрекен техника пулмалла мар. Чылай ҫын йышӑнма пултаракан троллейбуспа автобуссене ҫул ҫине ытларах кӑлармалла. Ҫавӑнпа та хула тӑрӑх ҫӳрекен 21 маршруткӑна хупма, 15 автобуса ҫӗнӗ маршрутпа яма шут тытнӑ. Тен, ун хыҫҫӑн Шупашкарти троллейбус управленийӗ те парӑмҫӑсен йышӗнчен тухӗ. Ку проект 2018-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗнче пурнӑҫа кӗмелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов.